Antes de comenzar, te invito a suscribirte al canal y activar la campanita para seguir disfrutando de más poesía en voz. Bienvenido a este audiolibro dedicado a la obra poética de Antonio Machado. Considerado uno de los grandes poetas españoles del siglo XX, Machado fue miembro destacado de la generación del 98, un grupo de escritores e intelectuales que reflexionaron profundamente sobre la identidad, la historia y el alma de España tras la crisis del 98. Su poesía se caracteriza por la sencillez expresiva, la hondura filosófica y una sensibilidad única hacia el paisaje, el paso del tiempo y la condición humana. Campos de Castilla es quizá su obra más representativa. A través de sus versos, Machado nos ofrece un retrato sobrio y conmovedor de la tierra castellana y de los hombres que la habitan. Pero también es un libro de búsqueda interior, de preguntas existenciales, de melancolía y esperanza. Cada poema de esta obra es una invitación a mirar con más profundidad, a escuchar el silencio del campo, a conectar con lo esencial. Acomódate, respira hondo y deja que la voz de Antonio Machado te acompañe en este viaje poético y humano. Recuerdos. Oh Soria, cuando miro los frescos naranjales, cargados de perfume, y el campo enverdecido, abiertos los jazmines, maduros los trigales, azules las montañas y el olivar florido, Guadalquivir corriendo al mar entre vergeles, y al sol de abril los huertos colmados de azucenas, y los enjambres de oro para libar sus mieles, dispersos en los campos, huir de sus colmenas. Yo sé la encina roja crujiendo en tus hogares, barriendo el cierzo helado tu campo empedernido, y en sierras agrias sueño, Urbión sobre pinares, Moncayo blanco al cielo aragonés erguido. Y pienso, primavera como un escalofrío, irá a cruzar el alto solar del romancero, ya verdearán de chopos las márgenes del río. ¿Dará sus verdes hojas el olmo aquel del Duero? Tendrán los campanarios de Soria sus cigüeñas, y la roqueda parda más de un zarzal en flor. Ya los rebaños blancos, por entre grises peñas, hacia los altos prados conducirá el pastor. Oh, en el azul, vosotras, viajeras golondrinas, que vais al joven Duero, rebaños de merinos, con rumbo hacia las altas praderas numantinas, por las cañadas hondas y al sol de los caminos, hayedos y pinares que cruza el ágil ciervo, montañas, serrijones, lomazos, parameras, en donde reina el águila, por donde busca el cuervo, su infecto expoliario, menudas sementeras, cual sayos cenicientos, casetas y majadas, entre desnuda roca, arroyos y ontanares, donde a la tarde beben las yuntas fatigadas, dispersos huertecillos, humildes abejares. Adiós tierra de Soria, adiós el alto llano, cercado de colinas y crestas miliares, alcores y roquedas del yermo castellano, fantasmas de robledos y sombras de encinares. En la desesperanza y en la melancolía de tu recuerdo, Soria, mi corazón se abreva. Tierra de alma, toda, hacia la tierra mía. Por los floridos valles, mi corazón te lleva. En el tren, abril de 1912. Al maestro Azorín por su libro, Castilla. La venta de Cidones está en la carretera, que va de Soria a Burgos. Leonarda, la ventera, que llaman la Ruy Pérez, es una viejecita, que aviva el fuego donde borbolla la marmita. Ruy Pérez, el ventero, un viejo diminuto. Bajo las cejas grises, dos ojos de hombre astuto. Contempla, silencioso, la lumbre del hogar. Se oye la marmita al fuego borbollar. Sentado ante una mesa de pino, un caballero escribe. Cuando moja la pluma en el tintero, dos ojos tristes lucen en un semblante enjuto.
El caballero es joven, vestido va de luto. El viento frío azota los chopos del camino. Se ve pasar de polvo un blanco remolino. La tarde se va haciendo sombría. El enlutado, la mano en la mejilla, medita ensimismado. Cuando el correo llegue que el caballero aguarda, la tarde habrá caído sobre la tierra parda de Soria. Todavía los grises serrijones, con ruinas de encanares y mellas de aluviones, las lomas azuladas, las agrias barranqueras, picotas y colinas, ribazos y laderas, del páramo sombrío por donde cruza el Duero, darán al sol de ocaso su resplandor de acero. La venta se oscurece, el rojo lar humea, la mecha de un mohoso candil arde y chispea. El enlutado tiene clavados en el fuego, los ojos largo rato, se los enjuga luego, con un pañuelo blanco. ¿Por qué le hará llorar el son de la marmita, el ascua del hogar? Cerró la noche. Lejos se escucha el traqueteo y el galopar de un coche que avanza. Es el correo. 25. Allá en las tierras altas, por donde traza el Duero, su curva de ballesta, en torno a Soria, entre plomizos cerros y manchas de raídos, encinares, mi corazón está vagando, en sueños. ¿No ves, Leonor, los álamos del río, con sus ramajes yertos? Mira el moncayo azul y blanco. Dame tu mano y paseemos por estos campos de la tierra mía, bordados de olivares polvorientos. Voy caminando solo, triste, cansado, pensativo y viejo. 26. Soñé que tú me llevabas, por una blanca vereda, en medio del campo verde, hacia el azul de las sierras, hacia los montes azules. Una mañana serena, sentí tu mano en la mía, tu mano de compañera, tu voz de niña en mi oído, como una campana nueva, como una campana virgen, de un alba de primavera. Eran tu voz y tu mano, en sueños, tan verdaderas. Vive, esperanza. ¿Quién sabe lo que se traga la tierra? 27. Una noche de verano. Estaba abierto el balcón y la puerta de mi casa. La muerte en mi casa entró. Se fue acercando a su lecho. Ni siquiera me miró. Con unos dedos muy finos, algo muy tenue rompió. Silenciosa y sin mirarme, la muerte otra vez pasó delante de mí. ¿Qué has hecho? La muerte no respondió. Mi niña quedó tranquila. Dolido mi corazón. Ay, lo que la muerte ha roto. Era un hilo entre los dos. 28. Al borrarse la nieve, se alejaron. Los montes de la sierra. La vega ha verdecido. Al sol de abril, la vega. Tiene la verde llama. La vida, que no pesa. Y piensa el alma en una mariposa, atlas del mundo, y sueña. Con el ciruelo en flor y el campo verde, con el glauco vapor de la ribera en torno de las ramas, con las primeras zarzas que blanquean, con este dulce soplo que triunfa de la muerte y de la piedra, esta amargura que me ahoga fluye, en esperanza de ella. 29. En estos campos de la tierra mía, y extranjero en los campos de mi tierra, yo tuve patria donde corre el Duero, por entre grises peñas y fantasmas de viejos encinares. Allá en Castilla, mística y guerrera. Castilla la gentil, humilde y brava. Castilla del desdén y de la fuerza. En estos campos de mi Andalucía, oh tierra en que nací,
Cantar quisiera. Tengo recuerdos de mi infancia, tengo imágenes de luz y de palmeras, y en una gloria de oro, de lueñes campanarios con cigüeñas, de ciudades con calles sin mujeres, bajo un cielo de añil, plazas desiertas, donde crecen naranjos encendidos, con sus frutas redondas y bermejas, y en un huerto sombrío, el limonero, de ramas polvorientas, y pálidos limones amarillos que el agua clara de la fuente espeja, un aroma de nardos y claveles, y un fuerte olor de albahaca y hierbabuena, imágenes de grises olivares bajo un tórrido sol que aturde y ciega, y azules y dispersas serranías con arreboles de una tarde inmensa. Mas falta el hilo que el recuerdo anuda al corazón, el ancla en su ribera. O estas memorias no son alma. Tienen en sus abigarradas vestimentas, señal de ser despojos del recuerdo, la carga bruta que el recuerdo lleva. Un día tornarán, con luz del fondo ungidos, los cuerpos virginales a la orilla vieja. Lora del Río, 4 de abril de 1913. A José María Palacio. Palacio, buen amigo. Está la primavera vistiendo ya las ramas de los chopos, del río y los caminos. En la estepa, del Alto Duero, primavera tarda, pero es tan bella y dulce cuando llega. ¿Tienen los viejos olmos algunas hojas nuevas? Aun las acacias estarán desnudas, y nevados los montes de las sierras. Oh mole del Moncayo, blanca y rosa, allá en el cielo de Aragón, tan bella. Hay zarzas florecidas, entre las grises peñas, y blancas margaritas, entre la fina hierba. Por esos campanarios, ya habrán ido llegando las cigüeñas. Habrá trigales verdes, y mulas pardas en las sementeras, y labriegos que siembran los tardíos, con las lluvias de abril. Ya las abejas libarán del tomillo y el romero. Hay ciruelos en flor, quedan violetas, furtivos cazadores los reclamos. De la perdiz bajo las capas luengas. No faltarán. Palacio, buen amigo. ¿Tienen ya ruiseñores las riberas? Con los primeros lirios y las primeras rosas de las huertas. En una tarde azul sube al espino. Al alto espino donde está su tierra. Baeza, 29 de abril de 1913. Otro viaje. Ya en los campos de Jaén, amanece. Corre el tren por los brillantes rieles, devorando matorrales, alcaceles, terraplenes, pedregales, olivares, caseríos, praderas y cardizales, montes y valles sombríos. Tras la turbia ventanilla, pasa la devanadera, del campo de primavera. La luz en el techo brilla, de mi vagón de tercera. Entre nubarrones blancos, oro y grana, la niebla de la mañana. Huyendo por los barrancos, este insomne sueño mío. Este frío de un amanecer en vela. Resonante, jadeante, marcha el tren, el campo vuela. Enfrente de mí, un señor, sobre su manta dormido, un fraile y un cazador. El perro a sus pies tendido. Yo contemplo mi equipaje, mi viejo saco de cuero, y recuerdo otro viaje, hacia las tierras del Duero. Otro viaje de ayer, por la tierra castellana, pinos del amanecer, entre Almazán y Quintana. Y alegría, de un viajar en compañía, y la unión, que ha roto la muerte un día. Mano fría, que aprietas mi corazón. Tren, camina, silba, humea, acarrea, tu ejército de vagones, ajetrea, maletas y corazones, soledad, sequedad. Tan pobre me estoy quedando, que ya ni siquiera estoy conmigo, ni sé si voy conmigo a solas viajando.
Adiós, primera versión. Y nunca más la tierra de ceniza he de volver a ver que el Duero abraza, oh loma de Santana, ancha y maciza, placeta del Mirón, desierta plaza, con el sol de la tarde en mis balcones, nunca os veré. No me pidáis presencia. Las almas huyen para dar canciones. Alma es distancia y horizonte, ausencia. Mas quien escuche el agria melodía, con que divierto el corazón viajero, por estos campos de la tierra mía, ya sabe, manantial, cauce y reguero, del agua clara de mi huerta umbría. No todas vais al mar, aguas del Duero. Escrito en Baeza en 1915. Adiós, segunda versión. Y nunca más la tierra de ceniza. A pisar volveré, que Duero abraza. Oh loma de Santana, ancha y maciza, placeta del Mirón, desierta plaza. Con el sol de la tarde en mis balcones, nunca os veré. No me pidáis presencia. Las almas huyen para dar canciones. Alma es distancia y horizonte, ausencia. Mas quien escuche el agria melodía, con que divierto el corazón viajero, por estos campos de mi Andalucía, ya sabe manantial, cauce y reguero, del agua santa de la huerta mía. No todas vais al mar, aguas del Duero. Córdoba 1919. Gracias por acompañarme una vez más en este viaje por los versos de Antonio Machado. Cada poema es un susurro del alma, una mirada profunda al paisaje y al corazón humano. Y tú has estado ahí, escuchando, sintiendo, respirando junto a las palabras del poeta. Si esta experiencia ha tocado algo en ti, te invito a apoyar el canal con tu me gusta, compartir este vídeo con quienes aman la poesía y dejar un comentario. Tu voz también forma parte de este camino. Nos reencontramos muy pronto, en el siguiente capítulo de Tierras de Castilla, donde la palabra de Machado sigue caminando.